mubarek. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 16 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí Idul Adha. Arkan Times timor torfóttun dec bidecor Rohingya bái boinoré Eid Mubarek. Rohingya bái boinor kemor ferecani guruf forok gorí zulum goríyar bon goríbar aros. Amerikanar hókumotor USAID-r modot Doun Sudanor decóttar. Mongdo cóorot Rohingyar ferecanir landmine-or dhoror mukabela. ILO-r president NUG-r aros Bormar military-re sáñza di zaibor. Ukraine Russiar razir uore lorai bon goríbar ferecanir mukabela. International Day JMF-or aros Indiar hókumotore Bormar military saman diya rukibor. Arkan Times timor torfóttun dec bidecot asé de Rohingya bái boinain beggúnoré Eid Mubarek. Assalamu alaikum warahmatullah. Ar hás gorí zedún bái boinain ókkol héndilla Bangladecot, Indiyat, Bormat, dec bidecot ocántit ferecanir modé asé beggúnolla duar aros de, ar Arkanor zobinot de, Bangladecor bútore de héndilla Rohingyar freedom fighter loi insaniyotor modot foóñsaibálla de ar beggúnolla lagedde zorur sisor uore beggúne miliyóna modot goríbálla de. Héndilla bekusur Rohingya ókkol ziyólor modé bon gorí raikké de, hítararé eri dibálla de. Héndilla hospitalor modé biyarammi ókkol asé, Allaye tará biyaramoré cófa goríbálla de. Héndilla nizor hók, nizor right, azazi, cánti faibálla de Rohingya bái boinain beggún ettefak óiyore nizor right olla buli mumikká zaibálla de. Héndilla dec bidecot asé de Rohingya murubbi ól, dhaidor ól, activist ól beggúnoré yó Arkan Times timor torfóttun beggúnoré tehedilor sáñte dua. Ar koum beggúnor bútore naforot no rakí, aling hásorot no rakí, koum dórmo zat uttor doin forok no gorí nizor cántilla buli bafon beca beci zoruri. Arkan Times timor torfóttun ar beggúnolla dilor sáñte dua. Arkanor bútore asé de Rohingya bái boinondilla lagedde héndilla sisor uore modot goríbálla yó aros. Yián óiye de Arkan Times Eid Mubarek. Myanmar Arkan State 17 wán cóoror bútottin Bormar hókumotor genocide hái 2017-or modé Bangladecot toitta hísafe 10 lákor uore foijjonto Rohingya ókkol sáhara loi de hítarar hálot din bodin jahannamor torika loiyóna beca beci zulumor mukabela ókkol gorá forer buli yó Arkan Timesor bútottin Rohingyar kemor murubbi ókkole ferecanir sáñte report goijjé. Héndilla kemor bútore guruf forok gorí Rohingya bái boinaindóre beci zulum edde. Héndilla óiya noiya mabala ókkol di Rohingyare kotole am gorédde yiánor fúañti óna héndilla beca beci thiañ foicá ókkol gunárilor héndilla ducconi ókkol hásil gorédde yiánor modé Rohingya ókkolottún kemor bútore takon oboddac ói giyé de yiánor fúañti óna roide fure zoro bizer sogór faní zargói honókiya fusól óiya nái de yiánor modé Rohingya ókkole beci afsús ferecanit asé buli hoi nizor dukkór kahanire honókiyore buzái no faredde yiánor modé duniyar hañsé aros gorér. Héndilla kemor bútore guruf forok goríyona, lal hala forok gorí zulum gorédde yiánor modé Rohingyalla ekkán beca beci afsús buli hoi, endilla bosóror dinor modé yó zulum beci ói zar goidde yiánor fúañti óna kemor bútore foijjonto tákibolla sáhara nái de yiánor modé Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de, Bangladecor hókumotor minister de, héndilla hókumotor dai ókkole Rohingyar kemor bútore soledde zulumore bon gorí Rohingya ókkolore hefazot rakí modot gorí zaibolla buli hókumotor hañsé beci aros goijjé. Yián óiye de kemor report. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Sudanor bútore duwá military shipor bútore lorai barabarir zoriya 50 miliyonor uore foijjonto Sudanor decóttolla insaniyotor modotor zoruri lagedde. Ére bútore Amerikanor hókumotor USAID, United States Agency International Development-or hotá hoiya Mrs. Samantha torfóttun Sudanor decóttolla buli US dholar 300 miliyonor uore foijjonto modot gorá giyé buliyó Amerikar hókumotor USAID torfóttun elan gorí Sudanor cóor dafar modé endilla becabeci decóitta ókkol de gura fuain ókkol búgati recca mukabela gorá foredde híyanor fúañtine WFP torfóttu mili Sudanor bútore modot gorí zaibolla héndilla becabeci manúic ókkol ehónor thaimor modé dabai cúde de sáf faní de hána fina notónor zoriya wacca tiricca becabeci zan ókkol hári zar goidde yíanor fúañti Sudanor bútore solodde lorair mabelaré UN loi miliyana hól gorí zaibolla buli decóittare basai loibolla buliyó WFP torfóttun aros goijjé. Yián óiye de US Sudan report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Mokhatiyat dóijje de e daiyé de military council loi lorai solodde íbar modé Mongdo cóoror Salmar de Mruturgi hóde híyanot becabeci lorai solonor zoriya Rohingya ókkolottún bicí zan basonor modé muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtine Mongdo cóoror Rohingya fara Zula fara de héndilla Halatuli hóde zaga híyanor modé Mog bagi daiyé de military dormiyanor modé lorai solonor zoriya Rohingya ókkolottún ehónor thaimor modé zan bason bicí muckil óiye de yíanor fúañtiyóna. Héndilla ehónor thaimor modé hálot doriyat fanit sorat becabeci zaga ókkolor modé meçir bútore de héndilla fanir bútore landmine buwai zede yíanor fúañtiyóna. Rohingya ókkolottún nizor fara sáriyana oinno mikká zanoré basai tákonor modé bicí muckil ódde híyanor fúañtiyóna becabeci manúic ókkolor zan ókkol hári zaiboi de yíanor dhorot asé de yíanor fúañtiyóna. Mongdor bútore Sarimale de Mruturgi hóde cóor diniyanor bútore lorai solodde íbar modé Rohingyalla buli bicí luksan foóñsedde yíanor fúañtiyóna. ARSA r torfóttun military ye hawai jahaz loi hámla goronor zoriya, ful ókkol báñgonor zoriya manúic ókkolottún farar modé Mog de Rohingyattú mukabela gorá forer buliyó Arkanor bútottin ferecanir sáte report goijjé. Mongdor hálot bicí hóraf ói aiyé de yíanot Rohingyalla bicí duar zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor daittor hottún decóittar uore zulum ókkol goríyona 4000 uore foijjonto decóitta mari 25000 uore foijjonto bekusur decóitta ókkolore bon gorí rakí zulum gorí aiyé de héndilla military ókkolor dair uore 30 din loi moddima kúli sáza di zaibolla buli Switzerland or cóor Genevar boithokor modé ILO r International Labour Organization or president de Myanmar NUG r hókumotor dui lombor minister Kyaw Nyi torfóttun military uore sáza di zaibolla buli ILO r torfóttun Bormar NUG r hókumotore kanuni mani loiyona military ye decór bútore ki ki zulum ókkol gorí aiyér mabela inore tahkikat gorí sáza di zaibolla buli decóittar uore modot goríbolla buli NUG r minister torfóttun ILO r Switzerland or Genevar boithokor modé president or hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtiyóna. ILO r torfóttun Bormar decóittar fúañti modot gorí cánti, democracy, azazi boni aibolla sáñt di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de ILO r report. Russiar president Putin or torfóttun G7 háñttan dec loi Amerikar president de Europe Union dec de Ukraine or president Zelensky loi mocuwara goijjé de ibát Russiar torfóttun loraire bon gorí zaibolla buli Ukraine or hañsé dorhás goijjé de yíanore Ukraine or president de héndilla G7 or decór torfóttun inkar goijjé buliyó Ukraine or ministry torfóttun elan goijjé. Muúmikká duni decór bútore loraire bon goríbolla buli Russiar torfóttun aros goijjé de híyanor bútore ek lombor modé Russia ye Ukraine or torfóttun mariyona kobza gorí loiyé de zaga inor modé Ukraine or military de NATO r military ókkol wafe zaga inottú zaibolla de Russia ye kobza gorí loiyé de hínore zaga loi baade Russia ye fadde héndilla zaga inoreyó wafes dibolla buli Ukraine or hañsé dorhás goijjé de híyanore Ukraine ore inkar goijjé de híyanor fúañtiyóna muúmikká lorai rukíbo de héndilla dahá no zar buliyó Russiar president ministry torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Muúmikká zaga hín diyóna Ukraine or guñça foijjonto Russia ye dabi gorédde yíanor fúañtiyóna. Guzori giyé de lamba thaimor modé Hitler torika loiyóna Russiar president Putin e ducconi torika loi zulum ókkol gorí aiyé de mabela yían muúmikká hól noóibo buliyó Ukrainor president torfóttun G7 or zimmadar ókkolore aros goríyena. Héndilla Ukrainor uore Raciaye hámla ókkol goijjé de íbar modé aziya yó becá becí Ukrainottún luksan óiye buli yó hoiyé. Ukrainor uore becá becí zaga ókkol loiyóne aró dabi gorédde yián ekkán bicí ferecanir mabala buli yó hoiyé. Yián óiye de G7 Ukraine report. Indian Prime Minister Modi 3.0 hókumotor daittor hóttun Vivek International Foundation cúllowa kompani miliyóna Bormar military chief Min Aung Hlaingor hókumotore bútoijja héndilla larái jaáñs de fanír bútottún soli farde submarine de larái saman ókkol besedde modot gorédde hínor zoriya Indiyar modot loiyóna Bormar militaryye kanunor hélaf ódde genocideor alamot torika loiyóna Bormar decóitta ókkolore becá becí zulum ókkol gorí aiyé de yiánor modé Indiyaye modot gorédde héndilla sobut ókkol lot fa zar buli yó Justice for Myanmar, JMF or hóttun international daidde Indiyar hókumotore aros goijjé. Indian Prime Minister Modir hókumotor hóttun Bormar military ókkolore saman dedde inore bon goríbolla de larái training ore yó ruki zaibolla buli Indiyar hókumotore aros goijjé de híyanor fúañti Indiyar bol loiyóna Bormar military ókkole becá becí takotore barái decóittar uore luksan ókkol foóñsai aiyé de yiánor modé ekkán becá becí ferecanir mabala buli hoi Indiyar hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de JMF report. Arkan Times or hóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.